Wel, o'n i wastad eisiau gwneud meddygaeth, ond am wahanol resymau nes i ddim cael y cyfle i wneud pan o'n i 19 oed. Dwi dal i fod yn llysieuwr, ac ar y pryd oedd rhaid wneud dyrannu anifeiliaid i neu lefel A. Felly nes i wrthod wneud y dyrannu, ac oedden nhw'n dweud os ni'n colli 100 o'r marc. Wedyn nes i ddim wneud cais i wneud o. Dwi'n meddwl ges i gradd beth bynnag, ond erbyn hynny o'n i wedi trio am le i wneud cemeg, a wedyn nes i ymlaen yn wneud doethuriaeth mewn cemeg, a wedyn dwi wedi bod yn lwcus iawn, dwi wedi cael gyrfa diddorol, o'n i gweithio ar BBC fel gohebydd chwaraeon, a wedyn fel cyflwynydd a cynhyrchydd, a wedyn cael mynd i lan llyn, a wedyn i ganolfan y millennium. Ond yng nghefn y meli, oedd y wastad rhywbeth o'n i wastad yn meddwl fod i eisiau gwneud, ond yn meddwl fod i wedi colli'r cyfle. A wedyn pan wnes i sylweddoli fod Abertawe yn arbennig yn gwneud cwrs lle oedd bobl yn gallu gwneud o ar ôl wneud gradd arall, a fod y gyfle i bobl mwy eiddfed i wneud y cwrs. Wel, mwy nes i edrych i fewn i'r peth, mwy nes i sylweddoli, mae dyna be o'n i wirioneddol eisiau gwneud, ac gafo gennau dros chwarter canrif ar ôl cyn i fi ymddeol, o'n i fel, dyma'r amser i wneud o. Dwi'n mwynhau o fawr. Mae'n lot o waith, ond mae gyd yn ddiddorol iawn. A mae strwythur y cwrs yn ddiddorol, achos da ni'n edrych ar un rhan o'r corff neu un afiechyd arbennig bob wythnos. Felly da ni'n edrych ar yr holl agweddau ohono fo. Felly mae'n ffordd ddiddorol o ddysgu, da ni'n dysgu pethau arbennu hunain mewn ffordd. Mae bopeth yn dod at ei gilydd i greu stori dros yr wythnos, i fod yn onest. Ond os yna unrhyw gyfle i wneud unrhyw beth fyswn i wrth y modd yn gwneud. Fues i ar gynhadledd Gymdeithas Feddygol yn Lerpwl oedd o, fod o'n gynhadledd Gymraeg. Rhyw bythefnos yn ôl, ac oedd o'n grêt gweld bobl yn trafod meddygaeth drwy Gymraeg, so oes unrhyw gyfle felly yn bendigedig. Heb amheuaeth, dwi'n meddwl, mae'r gallu siarad Cymraeg arbennig yn gweithio yn y gorllewin o fantes, yn ewedig hefo un o'r plant ifanc iawn, llawer o'n nhw sy'n mond yn gallu siarad Cymraeg, a hefyd efo bobl hŷn, achos dwi'n meddwl o feddwl am y nain yn hŷn, dwi'n meddwl wrth iddi fynd yn hŷn a dechrau drysu chydig bach, mae bobl yn dueddol o fynd yn ôl i'w mam iaith a iaith yr aelwyd, a mae'n gymaint yn haws trin a trafod pethau efo rhywun yn y iaith cyntaf. Dau brif reswm. Un oedd y cyfle i astudio yng Nghymru a gallu gwneud ambell i beth drwy Gymru yn Gymraeg yn apelio at y fi. Ond hefyd mae rai fi ddeud fues i yma ar y diwrnod agored pan nes i ddod yma'r cyfweliadau a pethau felly. Oedd o jyst y gwrs, strwythur y cwrs yn rhywbeth o'n i'n licio, o pawb yn eithriadol o gyfeillgar. A ges i gynnig i wneud y cwrs yn Llundain a pethau felly hefyd, ac oedd rhyw demtasiwn i fynd i'r ddinas fawr ddrwg, ond unwaith nes i feddwl am y peth heb amheuaeth Abertawe yn eisiau mynd.